Pourmenadenn ar c'had, skrivet gant Morgan Le Coz ha skeudennaouet gant Mosca. Emañ Telo ha Rozenn o pourmen er c'hoad gant o mamm. Ah, glav a ra, eme Delo. Rez ket biloù, eme mammig. Ur c'habell zo war da vantell. Cheñchet 'vo da zilhad gleb er gêr, met bremañ ket ur c'hoari. Galoupomp betek ar roc'h vras, eme Delo. An hini kentañ a erruo 'no gounezet. Un, daou, tri, ha daou, redek a reont ar buanañ posupl. Ha mont a ra ar maout gant Rozenn. Youc'hou, gounezet 'm eus emei. Pignat a ra Telo war ar roc'h. Ya, met sell 'ta Rozenn, an hini brasañ on. N'out ket, ganet on just a-raok, a lavar Rozenn. Pff, ur farsadenn oa. Ha c'hrozmol ar paotr, goût a ran mat alato. Gervel a ra mammig ar c'heveled. Peoc'h ho taou! Deuit buan, ha sellit! Ur c'had zo o lammat dreist kef ur win. Pell 'mañ bremañ al loen, met gwelet a reont eñ memes tra. Bamet eo ar vugale. Ar wech kentañ eo dezho gwelet ul loen gouez e-kerzh ur bourmenadenn. Heuliomp anezhi! Ma trec'h he deus laosket roujoù. Youc'hou! Ya, aze, gwelet a rit? Piv 'neus c'hoant da dennañ ur foto? eme mammig. Me, eme Dello. Kemer a ra ar benveg ha klask a ra al lec'h gwellañ da dennañ ur foto. Treiñ a ra davet e c'hoar evit tennañ he foltred. Setu, dalc'het 'vo soñj eus ar bourmenadenn-sen. Pourmenadenn ar c'had e vo. Eh, n'on ket ur c'had, eme Rozenn, feuket un tamm anezhi. P'emañ he breur hag he mamm o c'hoarzhin asambles. Ma, leuskel a ran ac'hanoc'h a-henn ma n'oc'h ket gouest da baouez da jikanañ. Forzh penaos, emañ alc'hwez an oto ganin. Ha buan-tre e redan, eme mammig. Echu.